Fe'n yw Osian Llwyddo'n psychotherapydd ydw i yn gweithio mewn meysydd gwahanol, ond dros y blynyddoedd wedi ffeindio ffordd mewn i chwaraeon. Dwi'n gweithio mewn practice private hefyd, ond mae cael dealltwriaeth o llesiant meddwl, dwi'n credu mae'n gallu helpu i ni gael gwell syniad o'r pethau sy'n gallu dylanwadu arno ni o un dydd y llall, a deall y profiadau ni wedi cael yn ein gorffennol ni, sydd weithiau yn gallu cael effaith ar y ffordd i ni'n gweld pethau yn y bresennol. Wel, mae problemau llesiant meddwl, lle maen nhw'n deillio yn y bôn yw pan mae pethau'n mynd yn anodd. Pan mae pethau'n mynd yn anodd, beth mae'n golygu yw, mae'n golygu mae rhywbeth wedi digwydd fel arfer, neu i ni wedi cael cyfres o ddigwyddiadau yn ein gorffennol ni, sy'n golygu o dim fawr o reolaeth gyda ni beth oedd yn digwydd. Yn aml iawn, mae hyn yn gallu golygu pethau anusgwyl sydd wedi creu sefyllfa anodd i ni. Ac o ganlyniad, i ni'n dueddol felly o weld pethau trwy lens eitha negyddol, achos pan mae'r pethau yn digwydd, pan mae pethau'n mynd yn anodd, mae'n hala i ni fynd yn reit emosiynol, yn naturiol, ac wrth gwrs wedyn ni y tueddiad yw i ni'n gweld pethau trwy'r lens emosiynol negyddol yma, sydd weithiau wedyn ni'n gallu creu anawsterau i ni fel unigolion i ddelio gyda beth sy'n mynd ymlaen. Wel, y ffordd o ddod i ben gyda'r problemau yma yw, yn syml iawn, yw i siarad. Jyst i cael sgwrs, troi'r problem yn sgwrs. Os ni'n gallu troi problem yn sgwrs, yna sydyn reit, beth sy'n dod i'r amlwg yw ryw fath o ddatrysiad. Dyn ddim bellach yn sownd mewn rhywbeth, yn glwm i rhywbeth. Yn sydyn reit nawr, ni'n cael falle safbwynt gwahanol neu mewnbwn ychwanegol sy'n caniatáu i bethau symud ymlaen, jyst ychydig. Ac yn aml iawn, dyna gyd yn ei angen. Felly unigolion yw i jyst i estyn allan i beidio cau popeth mewn. I fod yn deg, dyw hwnna ddim yn rhwydd weithiau, achos dyn ni'n teimlo bod ni'n fwrn ar bobl eraill. Ond credwch chi fi, trwy siarad, nid bwrn ydyn ni, bydde pobl yn reit falch bod ni wedi gofyn, achos trwy wneud hynny wedyn, mae pobl yn gallu helpu ac dyn ni bellach ddim yn troi mewn byd anodd. Mae cymunedau clwb rygbi yn llefydd anhygoel. Maen nhw'n gwbl unigryw ac maen nhw yn lefydd anhygoel. Mae pawb yn edrych mas am ei hunain, am bawb arall, ac mae yna wir ymdeimlad o deulu dwi'n teimlo sy'n berthyn i gymunedau rygbi. Ac falle mwyn bod ni'n gallu gwella dealltwriaeth o lesiant meddwl yn gyffredinol, bod ni fel teulu yn cychwyn trafodaeth a bod ni'n cael y drafodaeth yna mewn lle canolog. Ond wedi wneud hynny, mae angen ystyried fel drafodaeth sy'n parhau. Nid trafodaeth nawr yn y man yw hwn, ond mae'n rhywbeth sy'n cael ei ystyried fel rhan o fywyd beunyddiol y gymuned ei hunan, a bod ni'n teimlo'n eitha cysurus ac yn fodlon i drafod materion anodd sy'n codi, fel bod y materion yna yn troi'n problemau sy'n cael ei ddatrys. Y neges yn syml yw gofyn. Gofyn, ymcholi, tynnu ar lewis rhywun. Gallai gael un gair bach, os modd cael sgwrs fach, mae rhywbeth ddim cweit yn iawn gen i, achos trwy cychwyn y drafodaeth, trwy cychwyn sgwrs, reit anffurfiol, jyst i mynegu ffordd eich chi'n deimlo, dyna'r ffordd mae'r problem yn cael ei ddatrys, neu cychwyn datrysiad y broblem yma. Ac yn aml iawn, llwybr allan o le anodd, llwybr allan o anawsterau, yw jyst gweud cwpl o eiriau i ddweud, dwi ddim cweit yn y lle cywir ar hyn o bryd.